Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма маллатса пӑр. Шӑматкун Атӑл кунӗнче республикӑра Таса ҫыран акци иртрӗ. Ӑна Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви кашни ҫул Раҫҫейӗпех ирттерет. Ҫӑлавҫӑсем тата волонтерсем Шупашкарти Атӑл ҫыранне ӑпӑр-тапӑртан тасатрӗҫ. Субботнике хутшӑнакансене Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин республикӑри управленийӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Герман Михайлов тата ҫутҫанталӑк министрӗ Александр Коршунов саламларӗҫ. Таса ҫыран акцие 2014 ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхи экологи ҫулталӑкӗнче унӑн пӗлтерӗшӗ уйрӑмах пысӑк. Субботнике 100 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Лайӑх ҫанталӑкра нумай ҫынсем пуҫтарӑнчӗҫ. Килчӗҫ шкулсенче ачасем, учрежденипе организацисен, заводран халӑх пуҫтарӑнчӗ. Лайӑх ӗҫлерӗмӗр, питӗ нумай вырӑн тасатрӑмӑр. Пурне те питӗ тавтапуҫ пирӗнпе пӗрле ӗҫленӗшӗн. Малалла та ҫитес ҫулсенче ҫак акцине малалла пӗрле ирттересчӗ. Атӑл хӗрри канакансен чи юратнӑ вырӑнӗ, анчах та вӗсем хӑйсем хыҫҫӑн ҫӳп-ҫап хӑвараҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫыран тӑршшӗпех ӑпӑр-тапӑр йӑваланса выртать, уйрӑмах хутпа пластик савӑт-сапа нумай. Пухӑннисем икӗ сехетре 200 михӗ ҫӳп-ҫап пуҫтарчӗҫ. Акци йӗркелекенсем хула ҫыннисемпе хӑнисене тирпейлӗ пулма чӗнсе каларӗҫ, Шупашкар Атӑл мерченӗ ята тӳрре кӑлартӑр терӗҫ.